อันนี้เป็นขนมหยังคะนี่ ฮะ ขนมบาโร พวกเจ้าไปเฮียนมาแต่ไส เจ้าว่าเอิ้นบาโร มานี่เลย ตั้งสายซื่อเนาะ ขนมบาโร อันนี้เด้ อันนี้ขนมจ็อกเก็ต ฮะ ขนมจ็อกเก็ต ขนมจ็อกเก็ต อันนี้เด้ อันนี้ขนมน้ำตาล เออ น้ำตาล เออ โอเคเนาะ อันนี้เป็นลาวลุ่มบ่ ลาวสูงบ่ อ๋อ โอ้ คนก็มาซื้อเลยเนาะ ไม่ธรรมดาเลยนี่ คนก็ซื้อ คนก็มาซื้อเรื่อยๆอยู่ อันนี้จะขายเท่าไหร่เนาะ Mas lawv paub tau tias lub vaj no mas yuav tau nyiaj na, ces lawv paub, ces lawv nyob ntawm lub roob siab siab no thaiv, ces lub sab tim no los lawv yeej muaj ib lub roob loj loj thaiv kiag thiab no na. Ces lawv ua lub vaj no los thaiv kiag nyiaj txiag ntws sab tom no los mus na. Ces lawv yeej tsis txhawj nyiaj txiag siv li os. Mas ua ntej lawv yuav tuaj ua no mas lawv yeej saib xyuas zoo zoo hais tias nyiaj txiag ntws los sab twg, dab los sab twg no ces lawv yeej thaiv cov no zoo zoo na. Kom peb sawv daws to taub tias ua ntej lawv yuav ua no mas lawv yeej tuaj xub zoo zoo hais tias qhov twg yog qhov twg, nyiaj txiag ntws los li cas, neeg noj qab nyob zoo li cas no na. Ces lawv mam li pib ua lub vaj no. Peb saib sab nram no lub roob loj loj siab siab thaiv no, lub sab pem no lub roob loj loj thaiv sab pem no thiab. Ua saum no. Nta neeg nce mus rau saum. ໂດຍ ກໍຢາກຮູ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງມາແຕ່ທາງໃດກໍຢາກຮູ້ເນາະ ສະບາຍດີ ມາແຕ່ທາງໄກເຮົາກໍຢາກຮູ້ເນາະ ເຄີຍມາລະບໍ່? ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ເຄື່ອງກະລາບູຊາຢູ່ນີ້ ລະເຮົາໄປຂໍພອນທາງໃນເດີ. ມາ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າເຮັດເປັນພາປ້ອມເນາະ ເປີດໂລດເນາະ ມັນຊິເຮັດຕົວຕ້ອງນ້ອຍໂລ. Ze rau Noom Hais, ze rau Pam Xam. Lub vaj no mas lub pob tsuas loj loj no ces cov hauj sam lawv yeej paub tias ua dab tsi nyiaj txiag yuav ntws los yooj yim na. Lub no lub pob tsuas loj loj sab tim no los. Ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, hom ib yog kev cai pem hawm, hom ob tus neeg pluag, peb tus neeg nplua nuj, plaub technology, tsib dab neeg. Tsib yam neeg uas kuv tham los tam sim no, nyias ua nyias lub neej txawv mus deb heev. Zoo ib yam li lub zos no, yog ib lub zos tseem ceeb kawg nkaus rau cov xib fwb. Cov xib fwb no lawv muaj peev xwm nrog neeg dab sib txuas lus tau. Lawv paub meej meej zoo zoo lawm hais tias ob lub roob no yog ob lub roob nrhiav nyiaj nrhiav txiaj. Yog vim zoo li no lawm tib neeg Thaib lawv thiaj li nqis peev los ua rau cov neeg tuaj pe hawm. Thaum koj muaj pe hawm lawv tsis yog mus dawb, lawv muaj ib lub rooj nyob ntawm kev, ces koj yuav tau los yuav lawv cov paj, koj mam nkag tau mus hauv. Lawv tab tom tsim kho los mus txiav cov nyiaj yuav ntws rau sab nram lub roob no. Qhov no lawv tab tom yuav ua ib lub vaj loj loj tas zog li. Lawv tab tom cog txiv xyoob txiv ntoo, cog paj los teev hawm ob lub roob no. Thaum koj pom zoo li no lawm, koj thiaj paub tseeb tseeb kiag tias technology, neeg nplua nuj thiab neeg pluag ua neeg txawv mus deb. Kuv muab lub nkoj cua ya yog 500 mev siab rau sab saum lub roob no. Thaum ntej kuv xav tau tias lub roob no yuav siab heev tab sis kuv ya yog 500 mev xwb, ces kuv kuj mus txog saud lawm. Muaj coob tus hais rau kuv tias thov koj ua tib zoo ntsuam xyuas seb puas tseem muaj liab. Tab sis tus hauj sam laus nyob rau ntawm lub vaj no nws hais rau kuv tias thaum ub liab coob heev, tab sis cov neeg muab tua noj tag lawm, ces tsis muaj liab lawm. Thaum kuv pib ntswj thiab pib ya lub nroog no ib qho zuj zus ncig xyuas lub roob no thiab cov liaj cov teb no, zoo nkauj tiag tiag. Cov pej xeem nyob ntawm lub zos no lawv hais tias ib sim neej lawv tsis muaj kev tshaib plab. Koj ua tib zoo ntsia seb ob lub pob tsuas me nram no zoo nkaus li lawv tab tom pe hawm ob lub roob loj, ces zoo nkaus li uas lawv kev noj kev haus tsis tu, thiab lawv muaj noj muaj haus thawm niaj thawm xyoo. Zoo li koj pom tus poj niam Hmoob uas thawj uas koj pom ntawd, nws ua li ntawd puab ncuav muag ntawm kev xwb, tab sis nws yeej tau noj tau haus, tsis muaj kev tshaib kev nqhis, tsis muaj kev nyuaj siab. Lub zos no yog ib lub zos tseem ceeb tshaj plaws uas thaum koj los nyob hauv no lawm, koj yuav paub meej tseeb hais tias txoj kev khwv, kev noj kev haus, kev nplua nuj, kev pluag, sib pauv tuab ntws ua ke. Tab sis muaj ntau leej hais tias txij lub 4 hlis mus rau lub 5 hlis ntawd tsis tshua muaj zaub noj, tab sis vim yog sov heev, ces koj cog qoob loo tsis tshua siav zoo. Tab sis lawv tseem muaj ib qho kas tuaj hais tias yuav cog zaub rau lub caij ntuj sov kom sawv daws no tau noj tau haus ib yam nkaus. Thaum koj pom cov roob cov hav, cov pob tsuas zoo li ib co ncej zeb thaiv tag nrho. Thaum koj pom lub pob tsuas uas me me sij tav ntsum no zoo nkaus li lub qhov ncauj thiab daim di ncauj thiab lub caj dab. Koj thiaj paub tseeb tseeb tau hais tias yeej yog ntuj tsim los tiag tiag. Ho lub loj loj pem ntawd taub hau ntawd zoo nkaus li ib lub kaus mom. Koj twb zoo ntsia zoo zoo na, zoo li lub kaus mom, lub qhov ncauj, daim di ncauj thiab lub pob tsaig, ob lub qhov muag nyob ua ke. Yog vim zoo no cov hauj sam lawv thiaj li tuaj teev hawm txog tswv ntuj, tswv teb tswv chaw, tswv npaj tswv moos. Lawv teev hawm no yog lawv teev hawm plaub ceg kaum ntuj, plaub tug txoov xob, plaub ceg kaum teb, plaub tug txoov chaw, plaub ceg kaum dej, yog plaub tug txoov zaj. Lawv teev hawm no yog lawv teev hawm kom niam txiv pej xeem tuaj pe hawm lawv lub vaj thiab nqa nyiaj nqa txiaj tuaj, kom lawv muaj noj muaj haus, kom lawv tsis tshaib tsis nqhis. Cov tuaj ua lub vaj no yog xuab ntau tshaj plaws yog tib neeg Thaib na. Tib neeg Thaib no mas lawv yeej ntiav cov xib fwb keej keej tuaj ua ib qho meditation nrog ntuj neej dab sib txuas lus ua ke rau hauv no. Ces lawv yeej paub meej meej tseeb tseeb hais tias yog ua ces yeej sawv tau tiag tiag li ntag. Tham tham txog lub kev cai pe hawm xwb os. Lwm yam kuv yuav tsis paub tab sis mas kuv tsuas paub txog tias thaum xib fwb coj kuv wb mus ncig xyuas cov no ces xib fwb yeej pe lawv lub pob tsuas ntawd hais tias yog ib yam tseem ceeb tshaj plaws. Thaum txoj kev khiav ncig yeev los mus rau lawv lub zos Thaj Luam no mus rau Meej Fwm, yog ib txoj kev zoo nkauj kawg nkaus, tab sis tseem tsis tau vam meej. Yeej kev puas yam thoob plaws lawm tab sis tsis muaj txoj kab dawb dawb hauv nruab nrab. Thaum koj ntsib kauj tsheb ntawd ua tib zoo ceev faj, vim tias neeg xav khiav li cas los khiav txhij khiav txhua. Thaum kuv ncig cov pob tsuas no, kuv nyob pog sab tim no, kuv ya mus rau sab tim no yog 8 kilomev. Kuv thiaj pom meej meej tseeb tseeb hais tias txoj kev ua neej nyob hauv lub teb chaws Thaj Luam no yog ib lub nroog zoo nkauj tiag tiag. Tab sis lawv kuj tsis tau vam meej ntau. Thaum lawv yuav pib lub vaj no ces lub vaj no yuav pib tsim kho ib qho zuj zus tuaj. Ces thaj chaw no yog ib thaj chaw ua rau neeg tuaj mus ncig ua si, saib xyuas cov pob tsuas no zoo nkauj nkaus xwb. Muaj coob tus Amelikas peb tuaj txog ntawm no, cov Amelikas lawv yeej muab cov drone ya ib yam li kuv ya no thiab peb ya ua ke. Lawv yeej pom tau tias yog ib qho chaw zoo nkauj tiag tiag. Thaum tus dej ntws si laim los mus raws li cov roob cov hav, cov pob tsuas no ces yeej zoo nkaus li ib tug zaj, zoo nkaus li ib tug ko tw zaj nyob rau yav qaum teb thiab qab teb ua ke. Ces cov pej xeem uas lawv cog qoob cog loo, cog nplej rau qhov no mas, niaj hnub no lawv twb hla nplej tas tau muaj ob lub hlis los no lawm, tab sis cov quav nplej tseem daj rhuv zoo no, mas ntaus nqi tau hais tias lawv cov nplej zoo heev, lawv yeej tsis tshaib tsis nqhis li. Muaj ntau leej tau hais tias ib sim neej lawv los nyob qhov no tau ntau tiam neeg los lawm, lawv yeej tsis tshaib tsis nqhis. Niam txiv tsim tau thaj liaj no ces me tub me nyuam yeej nyob thaj liaj no los txog niaj hnub nim no. Tus dej no lawv txwv tsis pub muab nplaum tua, txwv tsis pub muab fais fab hlawv. Thaum tav su ntawd koj saib mas ntses laim cuag dab tsi hauv tuaj. Ua li Hmoob hais tias pas moob, pas moob. Tab sis mas hais tias noj pas moob qab no tab sis kuv mus noj cov pob txha xwb, kuv tsis tshua dab tsi hnov qab qab ntau npaum li cas. Thaum kuv txog ntawm lub roob no, kuv ho rov qab pib ya ntawm no mus rau sab tid yog 5 kilomev. Ntau leej hais rau kuv tias ua cas koj tsuas thaij roob thaij hav xwb koj ho tsis thaij neeg. Tab sis kuv pom tau tias tham mas xaj yog ib qho chaw zoo nkauj heev, ces kuv thaij tham mas xaj ntau, kuv tsis nyiam mus thaij neeg ntau. Kuv thaij neeg thiab tab sis mas tej qhov tseem ceeb pom tau tias nws yuav muaj pab nyuam rau lub zos no ces kuv thaij thiab zoo ib yam li tus poj niam Hmoob nws tias nws yog Laus Xoom, nws tab tom puab ncuav muag, nws yeej tau zoo muag heev, nws yeej mob siab tiag tiag li. Zoo li nws yeej tsis nkees li. Koj ntsia zoo li cov roob, cov pob tsuas no nws yeej pe hawm tag nrho cov roob loj, ces cov hauj sam lawv thiaj pom zoo, thiab cov Thaib lawv yeej coj cov xib fwb uas keej tshaj plaws ntawd tuaj ua ib qho chaw teev hawm rau lub teb chaws no, es kom pej xeem noj qab nyob zoo, noj qab haus huv. Ib yam li tias nom tswv yeej tso cai rau lawv ua tej txhia laj txhia xwm kom muaj koob nto npe rau lawv lub teb chaws. Tsis tas no luag lub teb chaws, luag yeej tiag tes, muaj tes muaj taw, luag yeej muaj qhov muag, luag yeej muaj lub nraub qaum, muaj plab muaj plawv. Es koj yuav mus rhuav tshem luag lub teb chaws tau li cas na? Luag yeej muaj keeb kwm ua luag lub teb chaws los lawm hais tias teb chaws Los Tsuas. Ib txheej rau ib txheej, ib tis rau ib tis, luag yeej nyob muaj koob nto npe los lawm tiag tiag. Es koj yuav cia li hu ua teb chaws Hmoob, kuv xav tau tias peb vwm lawm. Thaum koj ntsia lub pob tsuas no, kuv ya yog 250 feet siab xwb. Kuj tsis siab siab li, tab sis nyob hauv lub qab tsuas no yog muaj ob lub qhov tsua tos mus ti nkaus rau pob tom plawv, tab sis mas kuv tsis tau mus. Coob leej ntau tus tias mus ti nkaus rau tod. Thaum kuv pib ya lub drone, yog lub nkoj cua me me no mus yeem duab rau saum roob, muaj ntau leej tau hais rau kuv tias kom kuv ua tib zoo saib seb puas pom liab. Tab sis kuv tsis nco qab txog tias kuv yuav mus kom ze tshaj plaws ntawd es seb kuv puas pom liab no, tab sis kuv xav tau tias muaj ntau tus neeg nyob ntawd tias muaj liab, thaum ub mas liab cuam coob heev, tab sis tej neeg txom txom nyem ces lawv muab liab cuam tuav noj tag lawm ces tsis muaj liab lawm, tsis muaj liab tsis muaj cua lawm, ces tshuav toj roob hauv pes qhuav lawm xwb. Koj mus xav nrhiav ib tug noog quaj, tsis muaj noog quaj lawm, vim tias neeg muab tuav noj tag lawm. Vim tias cov pluag coob tshaj cov nplua nuj ne, ces koj ib leeg nplua nuj xwb koj kov tsis yeej cov neeg pluag, ces lawv tau zoo muab tuav noj tag nrho tib si. Thov koj ntsia ntsoov cov pob tsuas, cov roob tsuas no zoo nkaus li ib tug ncej zeb uas nws yeej txhos pob hauv hiav txwv tuaj mus ntag. Es lub teb chaws no yuav ua cas hloov tau na? Lub teb chaws no nws yeej nyob ruaj li no los txhiab txhiab xyoo los lawm. Thov koj pom cov zos thiab cov pob tsuas no, ces zoo li yeej yog luag ib tug neeg txawj txawj ntse ntse thaum ub, luag yeej los hais rau nej hais tias nej yuav tsum nyob thaj chaw no, nej thiaj li noj qab nyob zoo, thiab ua nplej zoo, ua pob kws zoo, ua txhua tsav txhua yam yeej zoo. Thaum kuv los pom zoo no rau tej no kuv thiaj pom tau tseeb tseeb hais tias haiv neeg Los Tsuas tsis dog dig kiag, vim luag muaj teb muaj chaw. Lub teb chaws no tis hu tias teb chaws Los Tsuas, luag yeej muaj peev xwm los tuav luag thooj av, luag yeej muaj peev xwm los txhawb nqa luag thooj av, kom luag thooj av no muaj nyob mus ib txhiab ib txhis. Thaum peb nyob lub teb chaws twg lawm, peb yuav tau pe hawm lub teb chaws ntawd uas yog peb li thiab. Peb tsis txhob khav theeb txhob khav txiv tias luag tsis txawj tsis ntse. Lawv ntse tiag tiag na, tej neeg Nplog Los Tsuas tsis yooj yim os. Lawv yeej ntse thiab lawv yeej muaj lub peev xwm kawg nkaus. Yog thaum peb tsis nav thwm ib tug rau ib tug, thaum peb muab tej xyoob tej ntoo ntov ua lub ua liam, tej neeg Los Tsuas twb tsis tau hais tias tsis pub nej ntov ne puas yog? Tej neeg Los Tsuas lawv zoo siab, lawv tuaj qhia nej hais tias kom nej txhob ntov lawv tej xyoob tej ntoo xwb, es nej tsis txhob muab lawv tej xyoob tej ntoo no ntov, kom sawv daws no noj qab nyob zoo, sawv daws ua yam twg los kom tau raws siab xav. Es yus Hmoob no pom dheev ces txawm siab tias yog yus li no mas kuv xav tau tias tsis ncaj ncees. Tsis tas no no peb tej kev cai pe hawm qhov no kuv tsis yog yuav thuam Hmoob thiab kuv tsis yog yuav hais peb kwv tij neej tsa Hmoob. Peb nyob lub teb chaws Los Tsuas lawm peb yuav tau coj kev cai Los Tsuas thiab peb yuav tau pe hawm kev cai Los Tsuas. Ib yam li Phra Phum Thaj Xas Xas Nas yog ib yam dawb huv zoo. Xas Xas Nas Phum no tau hais tias koj tsis ua zaub mov los qhov twg los, koj yuav tau khwv, koj lub hws tsis sib laim koj yuav ua cas tau noj. Ib yam nkaus li Vajtswv yeej hais ib yam nkaus li ntawd. Koj txhob, koj ib tug neeg nyob ntiaj teb no koj muaj tsib yam. Ib, txhob dag neeg. Ob, txhob ua tim khawv ua plaub ua ntug. Peb, txhob deev luag poj luag sev. Plaub, hwm koj niam koj txiv. Tsib, hwm koj cov xib fwb. Ces koj lub neej yeej zoo xwb. Yog tias koj tsis muaj tsib yam no nyob rau koj lub siab ces koj ua dab tsi yeej tsis nce tes. Zoo ib yam li peb Hmoob niaj hnub foom kom mus ua huab tais, tej niam tej txiv tuag, tej kwv tej tij tuaj, muab tej tub tej ntxhais nplua noj nplua haus, kom tua nyuj tua twm nto npaum li cas, foom koob foom hmoov nto npaum li cas, tub los kom mus ua huab tais, nyab los kom mus ua nyab huab tais. Tab sis foom tag hnub no tag kis twb mus nyob nkuaj lawm, peb xav li cas? Peb tsim nyog yuav tau hloov siab hloov ntsws los mus pe hawm ib yam ntuj kev cai, peb thiaj ua tau ib lub neej. Vim li cas Los Tsuas lawv ua tau ib lub neej hu hais tias teb chaws Los Tsuas? Luag yeej muaj tus pej thuam hais tias lub teb chaws no yeej yog tus poj koob yawm koob no yeej ib txwm nyob. Zoo ib yam li lawv teev cov pej thuam uas lawv puab cia tau ib txhiab tawm xyoo los no, luag yeej muaj keeb muaj kwm. Ua cas peb twb hais tias yog peb lub teb chaws, ua cas peb ho tsis muaj ib yam dab tsi li mas? Peb ho xav li cas ne? Mas kuv xav tau tias peb nyob lub teb chaws no, peb hlub lub teb chaws no, yog peb li lub teb chaws no. Qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb xwb. Nyob hauv lub qab ntuj no neeg Nplog siab zoo tshaj plaws, kuv thov qhia ib qho rau nej. Tsis muaj lub ntiaj teb twg neeg siab zoo tshaj neeg Nplog lawm. Neeg Nplog no koj ntov tej xyoob tej ntoo ua noj Nplog tsis cem koj na. Thaib teb koj mus ntov ib tug ntoo koj nyob nkuaj tsib xyoos. Canada teb Amelikas teb ib yam nkaus. Koj yog tus neeg Amelikas, yog tus neeg Canada, tus neeg Fab Kis, koj mus ntov mas koj nyob nkuaj. Lub teb chaws Nplog no lawv tseem hlub pej xeem heev. Lawv rub tsis hais haiv neeg twg kom los noj sib hlub haus sib ce vim lawv yog tswv teb tswv chaw. Lawv tsis xav kom muaj kev ntxhov rau lawv lub teb lub chaw. Koj nco ntsoov tau tias koj txog tus Nplog twg, koj hlub tus Nplog ntawd. Tus Nplog no nws siab zoo li cas? Piv xam li tias koj mus txog lub zos tod, koj tshaib plab lawm, koj tsuas thov tias, Ob, niam, tshaib plab lawm, puas muaj dab tsi noj? Nws tsis muaj dab tsi noj tab sis mas nws muab pas dej coj los tuav cov kua txob es ntsw cov mov nplaum na. Koj noj tas koj mam mus na. Tsis muaj ib lub teb chaws zoo tshaj haiv neeg Nplog hais no xwb mas na. Tus neeg Nplog no sib ceg sib ntaus tas, tag kis rov qab ua phooj ywg. Wb mus hais rau tom vaj hais tias wb sib ceg sib ntaus yog qhov no, rov qab sib hlub rau qub. Peb puas ua tau ntawd mas? Peb sis yog ua rau koj chim ntawd ces tsaus ntuj ces yeej rab nkaus nkhaus no tuaj nyas ntawm qhov tsev xwb os. Ces peb puas ua tau ib haiv neeg na? Peb muab hais los mus rau tias peb cov kwv tij neej tsa Hmoob na yog, tsab muaj 18 xeem, tsab muaj Hmoob Dees, Hmoob Lees, Hmoob Dawb, koj sab tsis tau kuv, kuv sab tsis tau koj, ua plaub ntxhov hnyo, hnub twg no peb thiaj vam meej na? Peb vam meej tsis tau. Twb tau 3000 xyoo dhau los no lawm peb twb ua tsis tau ib yam dab tsi. Nplog no luag muaj teb muaj chaw, luag muaj tus pej thuam los teev hawm, luag muaj tej poj koob yawm txwv los tuav luag haiv neeg, luag thiaj ua tau ib haiv neeg. Qhov no yog kuv hais no kuv tsis tau tias thuam peb Hmoob os, kuv tsuas hais qhov tias peb yuav ua li cas peb thiaj vam meej, peb thiaj caum cuag luag. Raws li kuv paub niaj hnub no mas cov tub rag txuj thiab cov tub kawm ntaub kawm ntawv siab ntawd lawv yeej muab Hmoob tso pov tseg tag ib txhia na. Lawv los ua lawv ib lub neej tshiab vim tias tsis to taub nrog cov cuag li coob quaj. Ces kuv lus los tham li no xwb, kuv thov kom peb sawv daws noj qab nyob zoo, ua dab tsi peb sawv daws sib ntsib dua na.